Eshan Dinali, Jane Lutchmaya. Chers auditeurs, bonsoir. Koumsi siksesion bann kriz ki lepei finn kone depi le debi de lane pa ti sifizan, nou ena nouvo konfronte lindi a enn lot dram avek lakolizion ant le remorker Sir Gaëtan e enn barz lindi, amenan enn seri dinterogasion sur les failles du système. Deza avek le Wakashio, plizier anomali inn souleve. Laksidan de yer la inn egalman met an avan dot kwak o nivo de nou bann striktir institisionel ki merit enn latansion. Keski pa'nn marse dan lagestion de sa bann kriz la? Dan ki mezir enn meyer striktir pli efikas o nivo de nou bann institision, nou ti pou kapav evit sa bann deriv la? Azordi mem, dan enn antretien dan Le Défi Quotidien, prezidan du MCCI, Guillaume Huguenin, inn vinn dir ki depi de deseni, sou plizier gouvernman, bann institision inn afebli, antrenan enn seri de gaspiyaz. Pou nou diskit de sa tem la, nou pou ena avek nou azordi Gassen Dorsamy, spesialis an gestion portier, ansien Managing Director Cargo Handling Corporation e ansien CEO Terminal Conteneur du Port de Tamatave, e Lindsay Collen de LALIT, ki inn fer enn long analiz lor lagestion de sa kriz la lor so blog. Les internautes kapav swiv set emision sur la page Facebook du Défi Média Group, alor ki bann oditer kapav apel nou lor le 208 49 99 ou le 208 59 99. Eshan Dinali, se tou enn otopsi ki bann spesialis bizin fer lor lagestion de kriz apre tou sa bann evennman la, n'est-ce pas? Wi. Bonzour Jane Lutchmaya, bonzour Lindsay Collen, bonzour Gassen Dorsamy, bonzour bann oditer de Radio Plus e bonzour bann internaut ki pe swiv nou lor Facebook. Lagestion de bann institision de pli an pli pe remet an kestion. E konfians piblik pe paret ki pe kontigne diminie. Minister Lasante ti pwinte di dwa pou lasa bann medikaman pandan Covid. Dan konba kont blansiman darzan, Linion Eropeenn finn repros bann institision regilatris. La, dan nofraz Wakashio, nou trouv ki rol National Coast Guard e Minister Shipping finn dekriye. Dan nofraz remorker Sir Gaëtan, bann kritik pe abat lor Mauritius Ports Authority. Ena boukou kestion ki pe poze. Eski bann institision de mwin an mwin alaoter? Ki pa pe marse? Est-ce laisser-aller? Mank dexpertiz, mank de konpetans, mank dangazman? E mo panse ki nou pou gagn repons avek nou de invite sur le plateau. Gassen Dorsamy, dapre ou lexperyans ki ou ena, ou travay aletranze, ou travay a Moris, me ki pa pe marse dan nou bann institision aktielman? Bonjour Jane, bonjour Eshan, bonjour les auditeurs de Radio Plus. Je dirais aussi bonjour à la diaspora mauricienne que je sais nous écoute. Merci Radio Plus, TV Plus de me donner l'occasion de venir m'exprimer ici. Je voudrais, avant de commencer, mo ti kontan prezant mes sympathies aux familles Plaisant, Addison, Siou et Binik. Se bann anplwaye, mo'nn travay dan le port de Maurice pandan 5 an, ki most probably mo'nn kotway zot, parski lor sa bann tug la, mo'nn ale, mo'nn monte, sirman zot ti pe travay. E mo ase afekte par sa, mes sympathies à toute la famille. E vre, Eshan, nou konstate se dernie tan ki y a pa mal de soz, ena enn persepsion ki boukou zafer pa pe marse. Ok? E mwa, dapre mo analiz, mo trouv sis pwin, sis rezon prinsipal. Dabor, enn pli gro, premie soz, se le donneur d'ordre. Souvan nou tann dir, nou gagn bann instriksion, oubien nou trouv bann soz ki dir, ça vient d'en haut. Les instructions viennent d'en haut, on ne sait pas. Jusqu'à l'heure, partout où on va, on ne sait pas, c'est flou, qui c'est qui donne des ordres. L'ordre vient d'en haut, je ne sais pas. Je peux pas vous dire, moi-même, mo travay dan soz, souvan mo tann sa. Ok? E sa, azordi, nou tann li partou. Me ou ti alatet de Cargo Handling Corporation, Misie Dorsamy, e ou bien kone kisannla donn lord la, non? Non, mo panse zot zwe lor mo, parski zame li fer an ekri, e toultan se enn mesaz ki vini. Me kisannla ki pas sa mesaz la? Instriksion, se bann reprezantan, bann on board. Ah, bon, dakor. Ou'nn swiv Lindsay Collen pandan tou sa lane la, lapolitik a Moris, ou'nn swiv enn tipe lasitiasion o nivo nou bann institision, e zordi kan ou pe trouv, ki konsta ou fer, ki regar ou mene apre tou sa bann kriz la? Wi, bonswar tou dimoun. E mo ti pou kontan vremem felisit Radio Plus pou zordi. Nou pe get enn tigit pli de lwin ki bann problem ki nou kapav rezoud pou lavenir. Parski sa trazedi kot aster la, ena trwa dimoun inn perdi lavi, zot fami an dey, ek enn lot fami dan sa angwas ki bann dimoun dan domenn peser ek marin konn tro bien kan kikenn inn perdi. E bann lezot ki inn sape, finn kanmem pas dan enn gran tromatism. Ou kone, pou ki nou fer bien dan lavenir, bann lotorite, e mo pe inklir gouvernman ladan osi, bizin fransman dir ki bann zafer ki pa pe marse. Alor, depi Wakashio la, ena enn seri zafer ki, on dire, zot pa ase kler pou ki nou sir kapav met lord. Ek sa, li responsabilite gouvernman. Mo donn enn lexanp, bann exper ki donn konsey. Nou piblik, nou bizin kone kisannla zot ete e ki konsey zot pe done. Si neseser, amenn zot dan enn plato, zot explike. Sa enn zafer. E lerla nou ena osi lefet ki nou pa sir, me eski sa konpagni salvage ki travay pou sa propriyeter oubien pou lasirans bato Wakashio, eski zot ti parmi bann konseye? E si wi, eski pena enn vested interest? Sa kalite zafer piblik bizin vremem kone. Nou bizin kone osi ki lozik ki ti ena pou pa tir bato Wakashio depi resif, depi brizan, kan li ti lor la. E mo kapav dir ki mo enn dimoun avek lexperyans ladan, momem mo finn a de, mwa ek Ram, mo bolom, nou finn met nou pirog lor brizan kan ti ena enn vag inpe an tret. E nou ena boukou lexperyans, me enn vag inn vini, inn met pirog la lor brizan. E nou a de, nou konn tir li. Sete kan sa, Lindsay? Kapav enn 20 an de sela. Dakor. Wi. Me pandan 25 an, nou ti ena ti pirog peser, ek nou ti al partou kot ena dofin, ek labalenn, ek nou ti fer lapes, tousala, nou ti form parti dan kominote peser Flic en Flac. Me, on dire, mo pwin ladan, se kan enn bato lor resif, ou bizin atann enn vag apepre mem grander ki seki met li lor brizan. Lerla, me ladiferans ladan, Lindsay, pou ou, ti enn pirog, me sannla, se enn vreman gro bato. Wi, alor mo dakor, enn exper kapav vinn dir si so nene 300 met longer, ki diferans sa fer. Me bizin vinn explik nou. Parski sa bato la, ki donn nou inpe rezon, ki ou kapav atann enn lamare, li finn deloze par limem li. Lerla ki ena sa, kouma dir, deversman delwil. Li finn deloze. Alor, seki normalman nou ti pou panse ki ti bizin fer, dimoun ti bizin kapav explik nou, se bato la, li prepar so moter pou met aryer kan ena enn gran vag. Lerla, de remorker donn li koudme kan ena enn gran vag ki lev sa nene la. Parski li leve par limem de tout fason. E si pa fer sa, omwin tini li pou li pa fer seki li'nn fer. Konpran la? Ya. Li bann zafer ase lozik, e mwa mo santi ki si dimoun ti gagn enn explikasion lant ek solid lor la, kapav bann dimoun ki kone, sa bann exper bizin vinn dan plizier radio ek televizion ek explik nou. Misie Dorsamy, ti ve dir ki ena sis pwin pou dir ki fer bann institision pa pe marse, ou fini donn nou enn pwin touzour, donn nou le sink lezot pwin. Wi, mo ti a kontan enimer bann pwin la. Mwa, mo konstate ki bann nivo, bann dirizan, seki nou apel bann board members, zordi, inn les a dezire. Nou ena bann board members ki siez dan boukou board. Zot isi, zot sorti la, zot al lot kote, e zot siez dan plizier board, e zot pa gagn letan. Ena enn lot problem, se o nivo rekritman, promosion, sanksion. Nou gagn bann intervansion politik a outrans. Mo krwar nou tou kone, pena, mo panse pena meritokrasi, tre pe. Ena enn problem de disiplinn, parski swit a sa bann rekritman e promosion politize, nou ena enn gro problem de disiplinn. Mo kapav explik ou taler problem nou gagn dan kargo. Nou ena enn problem, pou mwa, nou ena enn retar o nivo de litilizasion de la teknolozi, se grav, hein. Mwa, mo'nn travay Madagaskar, le por de Madagaskar ete boukou pli avanse teknolozikman kan mo'nn vinn Moris, mo'nn konstate. E apre, nou ena enn lot konfli ki nou trouv li, mo trouv li resaman ankor, mo trouv li regilierman Moris depi mo'nn vini, se enn konfli, enn konfizion ant le rol di chairman e di CEO, DM dan boukou de konpagni. E sa, kouma li afekte sa konfli ant chairman e CEO, kouma li afekte le bon deroulman de la zestion de la konpagni? Be la, li donn, nou donn lokazion pou dir, pa mwa li sa. E li kre fou, personn pa pran desizion la. Ler nou gagn bann absans de desizion. Mwa, kan mo ti managing director, I was fortunately, kan mo ti appoint, mo ti demann tou bann pouvwar, mo ti gagn li, parski mo travay Madagascar avek full power, e mo ti implement seki mo ti kapav implement. Mo ti gagn full backing. Me ou pe dir ki ena sa problem de pran desizion, setadir pas boul e pa pran desizion la. Me la, nou pe trouve ki, ke se swa o nivo, nou pran le kote Wakashio, Wakashio, la, finn inaksion pandan enn serten letan. Eski la, nou ti pe dir ki mank expertiz? Me mwa, mo trouve ki, kan mo reget li, mo swiv sa de toulezour, hein, mo touzour, mo trouve, nou gagn 12 zour, pa gagn desizion, personn pa oz pran desizion. Mo krwar bizin, pena sa kouraz pou pran desizion. Mo pa kone, se pa pena kouraz, per. E azordi, ena boukou direkter, kan gagn zot direkter, zot CEO ou zot sa, ou mo dir bien, petet minis, me kan i sazi desizion, zot per pou pran, zot pa pran li. Me par kont, zisteman, o nivo zot, kan pou fer zot, se bann mem soz, nou trouv li, kan i sazi de lapey ou de reklamasion, zot fer li, zot dir, zot fer tou sa bann travay la. Mo gagn li partou, e kan i sazi de pran laresponsabilite, zot sove. E Moris, linn vinn inpe enn tradision. Ben, zisteman, Lindsay Collen, sa accountability ki Misie Dorsamy pe vinn dir la, se vre, o nivo de nou bann striktir, de nou bann institision, ena a plizier nivo, swa enn sertenn per, swa enn inaksion, pou bann rezon ki sertennman inn reevoke, swa pena le right person at the right place. Se enn problem di sistem, finalman. Anfet, ena enn gran problem sistemik, nou kapav dir, dan sa lepok la, kapav li pa zis dan Moris, kapav li aksantie dan dernie 10, 20 an dan Moris. On dirait finn ena sa privatizasion a outrans, kot boukou zafer roule lor baz profi, mem zot gouvernmantal. Savedir sa etik ki ti ena, kan ou enn dimoun ki travay dan servis sivil e ki ou ena ou devwar, sa finn bien diminie. Mo'nn remarke lor amezir bann lane ki finn ale. E osi, kouma dir, responsabilite an zeneral, dan enn fason, pa bann lipoupoul, hein, kisannla pou blam kisannla, me so vre responsabilite. Boukou dimoun se, kouma dir, bliye pou get so antie. Ou kone, mem avek sa bato Wakashio, nou bizin pa bliye ki enn bato Zapone inn vini, inn kraz brizan. Nou ena de pwennvi Moris pou koriz boukou zafer isi. Me fode pa nou bliye ki se sa ki'nn arive, ki sa konpagni Zapone ek so asirer, li osi responsab ek bizin vinn explike. E nou dan lalit, par exanp, nou ena kontak avek enn, depi lontan, hein, avek enn parti politik dan Zapon, e zot, zot dir ki sa gran konpagni, zot inn ekrir nou lor la, ki propriyeter finn, on dirait, soukontrakte avek sa konpagni ki nou, nou kone. E zot kone ki finn diminie staff e zot roul zis lor bann zafer profi. Alor nou bizin mazine ki ena bann lakoz ki pa zis nou, fode pa nou zis blam par isi, kan enn bato inn vini ek pa'nn kapav reazir. An parlan de blam, an parlan de blam, ou ti koz taler la, le blam politik, d'inaksion, me nou, zisteman, sa enn tipe plis nou tem de nou emision, sa blam de la striktir, kot nou pa'nn reazir a tan. Se lor la, petet ki nou kapav met laksan, parski le blam politik, mo panse boukou dimoun inn debat lor la souvan, me kot striktir la pa'nn marse. Wi, ena boukou zafer dan kote striktirel ki pa'nn marse, hein. Get par exanp, kan nou dir, get li striktirel mem, hein, sa bout sid-est. Nou pena zis enn risk tou sa bann bato. Fransman, mo pa ti ena okenn lide 30 000 bato par an koste koumsa an Repiblik Moris. Li ti andeor mo vizion, kouma dir, mo'nn soke. Lerla, mo trouve ki tou bann bato ki vinn andan dan delo teritoryal la, mo krwar bizin met lord ek fer bann lane, parski mo trouv sa tro pre ki zot pe vini. Mem bann lezot bato, bizin met enn lord ladan. E lerla, ou kone, dan sa kwin la, ena aeropor. Alor, si bann elikopter pa kapav sorti aswar akoz zot pena far, ek lot la pe fer servicing, me nou ena, kan frontier ouver, boukou avion osi dan sa bout la. Kot pou bizin, ase souvan, hein, dan bann pei kot ena enn aeropor lor lakot koumsa, on dire, proporsion aksidan ki lor, kouma dir, kan dekole ek vini dan enn lagon, li ase boukou, hein. Me mo santi ki petet preparasion ek prevansion pou sa kalite aksidan, ki li kote navir, ki li kote aeropor, li enn responsabilite nasional. E zisteman la, Gassen Dorsamy, ou ti pe dir sa dan enn bann ou bann sis pwin, kot lateknolozi ti kapav zwe enn pwin inportan lor la, ou ti kapav elabor lor la. Parski l'erreur humaine va être toujours là, a toujours été, et l'humain est sujet à l'erreur. Mo panse azordi lateknolozi li ase avanse, ena lateknolozi, e ena li dan le port de Maurice, la MPA, ena, dan laeropor ena bann teknolozi, bann radar, e avek lateknolozi ki detekte. Kone zordi, si ou al lor lekran, nou gagn tou bann navir ki dan zanviron, nou pran nou cursor, nou poz li lor sa pwin la, nou kone exakteman ki bato sa, kot li pe ale, ki so larout. Sa, ena li existe depi lontan anplis. E azordi osi, nou kapav met bann soz, bann alarm, deki enn, kouma, mo krwar zot get bann fim, hein, radar, deki enn soz rant dan soz, li klike, li alarm. Dayer, mwa dan kargo, kan mo'nn vini, ti ena bann ekipman ti dan bann leta ase grav o nivo maintenans, pa ti pe kapav swiv, parski bann ekipman pa ti pe gagn letan fer maintenans, e lerla ou overuse it, ti pe tom anpann plis. Nou rant dan enn serk visie. Ler li tom anpann, nou, ki nou fer? Nou informatiz the whole process of follow-up of maintenance. Sa nou ena bann alarm bell ki sone pou ariv, kouma zordi dan tou loto, hein, lateknolozi, dan tou bann loto ena, mwa mo loto, hein, mo ena li, li dir mwa dan 2 semenn, bizin fer sa, mo larou plat, tou, zordi, lateknolozi telman avanse, e donk, sa ti enn bann sok ki mo'nn gagne kan mo ti rant Moris, kan mo ti rant dan kargo, se ki lateknolozi, nou tre, tre an retar sur lateknolozi, e sa fer mal. Nou ena bann zenn, nou ena boukou zenn Morisien, mo sir pe aprann, nou ena boukou le potansiel e nou pa pe servi zot. E anplis, pli grav, se ki nou investi dan sa bann lozisiel. Kargo ena le lozisiel Navis, ki le nimero 1 mondial, pe servi kan mo vini a 40 poursan. 50 poursan. Me si cargo handling ena bann sistem koumsa, me mo panse dan le port osi, MPIC, ena bann sistem de surveyans. Le cargo n'a pas de surveillance navire. C'est surveillance conteneur. Nou, mo pa Wi, si ou ena pou kontener, mwa, mo panse ki pou le port, MPA bizin enn sistem pou surveyans. Mo panse, mo preske sir, ena, mo pa kapav reponn, mo pa MPA, me mo preske sir li reponn. Seki ou pe dir li vre, kote linportans teknolozi, me mo sipoze nou revinn lor kestion. Premie, fode ena antrennman ki enn dimoun ki ansarz sa, li bizin konn servi li. Li pa kapav met enn dimoun ki nouvo tousel an enn zafer ki li pa kapav servi. Sa, premie zafer. Ek deziem, fode dimoun kone lerla ki zot bizin fer kan zot inn fer sa obzervasion la. Zot bizin kone ki, kouma dir, dan tel evantialite, sey fer sa, kontakte bato par radio, zot pa reponn, lerla ki fer? On dire bizin ena sa bann plan, si sa pa marse, lerla ki fer, si sa pa marse, lerla ki fer. Li bizin enn drill, kouma dir, pou anpes sa kalite zafer rearive. Mo ti kontan de konfirm seki Lindsay dir. Tre, tre vre, mwa, mo'nn viv li. Mo pa ti ankor vinn direkter zeneral a Madagaskar, mo ti le nimero 2. Mo CEO ti enn zenn, tre dinamik, ki konn le port. Mo rapel enn insidan ki touzour la, ki fer mwa aprann de tout fason. Se enn zour, mo ti ar li, nou ti dan mo biro, nou pe koze, li gagn lapel, li, CEO gagn lapel de linzenier dan le terminal pou dir ke ena enn, lor enn krenn, ki nou apel enn gri, ena enn rwayar, ena enn ti koumans defile. Mo rapel, savedir le prosedir bien kler. Loperater inn averti linzenier, linzenier telefonn toutswit le CEO, e li dir mwa, nou ale. Li donn instriksion, aret loperasion, aret loperasion. Pa kontigne. Nou ale, nou gete, li dir, arete, arete, nou pena rwayar, nou bizin komande par avion, li pran enn semenn, me sa krenn la pa'nn travay. Me misie Dorsamy, li paret ki ena enn problem la. La ou pe dir ki kan ti vini, ti ena enn problem ki bann lekipman ki ti pena ase maintenans, ti pe bizin itilize de fason siritilize, abizif. Me la, nou trouve osi ki o nivo bann remorker osi, li paret ki sa remorker ki ena problem la, Sir Gaëtan, li ti pe operasionel a 50 poursan. Nou trouve ki ena enn lot ki Dapatenn anpann, pa pe servi. Mahe de Labourdonnais, li isi, li pa pe kapav oper a full swing. Me donk, finalman, nou ena enn gro problem de maintenance. Mo pa pou kapav reponn pou MPA, me il semblerait. Mo dir, ena boukou zordi, dayer nou trouv sa samdi, ena boukou persepsion, hein. La persepsion, si ou le, li donn linpresion ki pena swivi. Li linpresion, mo dir bien. Non, la, se pa persepsion. Si ou ena bann remorker ki pa pe kapav oper a 100%, donk il y a un problème. Voilà. Tre bien, nou pou pran enn poz pib e nou revinn a nou deba par la suite. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir: "Ki to pou bwar? Dite, kafe, enn ti ver dile?" Partaz sa ki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir, ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem sa ki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou pe diskit donk an set apremidi avek Gassin Dorsamy, spesialis an zestion portier, e Lindsay Collen de Lalit pou lazestion de bann kriz, notaman di Wakashio, de yer e de plizier kriz ki ena se dernie tan. Alor, Lindsay Collen, zisteman, nou ti pe dir ki, nou ti pe koz donk de striktir. La, nou trouve dan laksidan de yer, kouma pe ankor pe debat kisannla inn donn lord, pena enn, kouma ti pe koze taler la, pena enn sertenn striktir kler, tre efikas pou ki fer ki nou bann institision kapav marse kouma bizin. Sa inn interpel ou kan ou trouv sa konfizion otour de bann instriksion ki inn fer ki zordi trwa dimoun inn desede? Wi, ou kone pou e Wakashio ek lerla pou sa nofraz avantier, Remorker. Remorker, remorker la, li, Sir Gaëtan. Wi, wi, Sir Gaëtan. Toulede, nou bizin pa bliye ki tou bann zafer dan sosiete, dan enn sitiasion bizar sa lane la. Savedir tou dimoun dan lemond, e dan Moris kapav li pli pir parski nou bien, bien, bien expoze a sa problem, sa lepidemi limem, e so konsekans kan ou sey bare kont li, ou bizin ferm frontier, ou sirdepandan lor enn lindistri ki pa esansiel kouma tourism. Ena 6 mwa, pa finn ena okenn reinvestisman, lamwatie sa kapital dan lotel, dan enn lot sekter. E nou, kouma dir, tou dimoun inn gagn enn serten degre stres ek enn sertin degre traka, nou bizin ena enn empathy pou sa osi, hein. Mo mazinn lekipaz abor Wakashio. Ena de ladan ki pa finn reysi debarke, met lipie lor later akoz Covid pou plis ki enn an. Ou kapav mazinn sa? Souvan nou dir, mazinn, e sa osi li vre, dimoun ki travay lor bann krwazier, ki zot prizonie abor, parey. Me dan Wakashio osi, nou ena enn lekipaz ki li pa dan enn lepok normal. Lerla, savedir sa bann zafer pou koste, kouma zot dir, zot abitie koste pou gagn rezo, li afekte zot bann desizion. Sa enn nivo. Lerla dan Moris, tou bann desizion, zot osi sou sa stres an zeneral dan sosiete. Boukou dimoun ena enn fami ki zot pa kapav zwenn. Kan ena enn mortalite, dimoun pa kapav vini. Ena enn zanfan ki ti pou al aprann, li pa'nn kapav ale. Enn ki ou pa kone, pa li pou vini oubien non. Azout lor la, sa, nou, dan lalit, nou apel li enn listeri, parski nou trouve ki dimoun pa pe vremem reflesi pou, kouma dir, pran sa trazedi, sa deversman petrol, dan enn fason, kouma dir, vremem net, net, net personel. Li bon, tou bann anvironnmantalis inn fer sa travay la, li bon. Me dan sa mem rezion, ena par santenn fami ki viv dan lakaz lamiant, enn polision imin pou imin. Me normalman, e zot inn bien vokal, me pa ti ena sa reaksion la. Mo pe dir dimoun vif. Wi. Li ena bon zafer, li ena move zafer. Ler pou vinn lor remorker Sir Gaëtan, kan ena enn latmosfer ki'nn agrave dan pei la net, inn vinn, kouma dir, enn listeri, kan dimoun ena pou pran bann desizion ki kapav, normalman, zot ti pou kapav pran. Zot inn overreact, selon kapav zot inn overreact. Mo pe zis mazine si tou dimoun pandan de semenn pe dir kifer ou pa'nn sorti aswar. Lerla kan ena enn desizion pou pran, zot pa'nn pran li dan tout serenite. Li pa dan tout serenite. Ek mwa, mo krwar pli gran zafer, pli gran lapel mo pou fer a tou dimoun dan pei, se pou gard kalm. Pou gard enn kalm kolektif. Ek pou lapres osi realize ki ena vested interest ki fil bann rimer. Enn zafer ladan, Lindsay Collen, ou pe dir nou ki li vinn depi Covid, dimoun la enn tipe strese, enn sa. Me Moris, se enn de bann rar pei kot nou kapav metriz sa depi boner, nou resi depi avril, nou pena okenn ka lokal. Me li paret ki lasitiasion inn agrave par bann lezot zafer, parski apre Covid, nou finn gagn lafer skandal de Saint-Louis. Saint-Louis fini, nou vinn avek Linion Eropeenn met nou lor blacklist. Tou sa, se bann presion lor dimoun. Nou vini ki frontier pa ankor ouver mem, e la nou trouve ki nou gagn Wakashio, Wakashio nou gagn remorker, me li paret ki ena enn stres dan lapopilasion. Ou kone sa zafer CEB, li swiv enn pattern, pena nanye tro nouvo ladan. Nou gagn bann zafer bien similer, Boskalis, li mem kalite zafer. Me on dire ena enn sitiasion kot tou dimoun sou enn stres adisionel. Pa zis akoz Covid limem, parski nou bizin dir lepep Moris e nou biro saniter ki konn fer tracing bien, enn rar pei ki ena sa. Nou ena enn lopital ki gratis ek lib pou tou dimoun, li iniversel, sa inn ede, tousala ede. Me ek trwa dokter ki'nn organiz nou, Dokter Go, Gujadhur avek Moussango, zot inn fer bien. Me selman bizin ferm frontier. Ek nou fie lor de, get de lindistri prinsipal ki manier zot ridikil kan nou gagn enn zafer grav kouma enn pandemi, oubien si li lager, oubien si li enn zafer natirel, hein. Nou ena tourism, get kot nou ete aster la, ar depandans lor enn lindistri koumsa. E nou ena offshore. Get sa bato Wakashio, kot li anrezistre? Dan enn espes offshore Panama. Me sa, li enn zafer skandale. Li enn zafer ki Moris, li ti bizin so gouvernman koumsa ki ou elve nivo etik sistemik. Se ou pran delavan dan SADC, lerla dan Linion Afrikin, dir, get sa, nou anvi bann bato anrezistre, kot so propriyeter bato ete, fini. Nou nepli anvi offshore. Offshore li enn scam. Offshore li enn, mo pa kone ki li ete, li enn zafer sal. Fode pa ena offshore. Moris, mo pa pe dir ki Moris pli pir ki Langleter ek Lamerik. Zot ena pli gran offshore, zot. Me nou bizin osi rapel ki so timing kan gagn sa problem offshore. Li kan gouvernman Moris inn met Letazini avek Grann Bretagn divan Lakour Internasional, divan Nasion Zini, zot inn al imilie, Ek lerla, lor la, Premie Minis Jugnauth inn dir zot inn fer enn krim kont limanite. Zot inn extrememan, extrememan an koler. Alor, so timing, nou bizin osi mazinn sa. Me fode pa ou ena enn lindistri ki depann lor sa kalite, kouma dir, ki enn pei kapav vanze kont ou koumsa. Li bet. Misie Dorsamy, nou revinn lor sa kote. Mo ti pou reponn sa, mo ansenn, se ke, bon, mo pa pou al dan sa lanaliz sikolozik ou ki'nn fer, me bon, di kote, mo pa tro dakor ar li lor sa zafer ki bann dirizan ou bann CEO inn stres. Enn CEO, enn managing director, enn minis, is paid and he has to face stress. Li pa gagn drwa, li strese, li pran move desizion, oubien li pa pran desizion. Non, me li pa enn masinn, non? Non, bizin, mwa, mo'nn CEO, mo'nn pas par bann moman, bann desizion siper inportan, pa dormi, me bizin pran, mo'nn pran li. Me mo panse bizin pran, si ti pran, mwa, mo konsta zordi, parski inn tarde pou pran desizion, oubien inn ezite, kan ou CEO, pa kapav ezite. Non, sa se enn aspe, me la nou ti pou rebondi osi par rapor a seki nou ti pe dir yer, de linsidan yer, kot, ankor enn fwa, ena enn konfizion par rapor a kisannla donn lord. Kapitenn Barbeau ti lor bann zond de Radio Plus yer, li dir ki pa li ki'nn donn direktiv, e ki la nou pe trouve dan enn zournal petet so adwin ki'nn donn direktiv. Donk, ena boukou de, ankor enn fwa, kot nou bann institision inn fayir. Bann dirizan alatet de nou bann institision. Me ou kone, nou pa ankor sir, parski gouvernman pa'nn fer sa bann zafer kler, hein. Mem dan Wakashio, nou pa ankor konpran pou sannla, me dan ka Wakashio, nou pa kone vremem si li ti enn stratezi pou atann, oubien li ti inkapasite pran desizion. Nou pa kone. Wi, non, zot donn zot bann rezon, zot vinn dir ou ki zot pa ti kapav fer li, zot fer le mie ki zot kapav. Se poukwa mo panse, mwa, kan appoint enn CEO ou enn managing director ou kwa, bizin appoint li bien avek donn li so bann powers. Mwa, kan mo ti appoint, mo ti gagn full power kanmem li. E ena enn KPI, se enn performance indicator, bien defini, ou deliver dapre sa bann performans la. Si ou pa deliver, ou ale. E mo panse, zordi, se sa ki manke. Nou appoint, nou fer boukou appointment, gran, gran appointment, me zame nou kone ki demann sa, ki bizin met devan li, fer li signe. Mem o nivo manm board, taler la mo ti koze bann nivo manm board, bann nivo manm board, mwa, mo'nn trouv bann manm board, mem pa kone ki zot bizin fer. Zot vini, zot asize, zot ekoute, zot ale. Zame zot koze. Mo'nn trouv bann manm board pa koze pandan 4 an. Mo'nn poz de kestion, mo'nn nanye, mo'nn trouve. Mintnan, ena seksion 143, seksion 160 du Companies Act, sur the duties of directors, standard of care and civil liability. Mo ena linpresion, mwa, mo dir, hein, plis ki 60, 70% bann board directors pa kone sa. Zot pa kone. E mwa, mo panse kan pe nom zot, ti bizin attach enn copy of it pou zot lir, pou zot kone zot liable. Parski zot peye pou sa. E kan de pli an pli nou pe koz konsep de bonn gouvernans, pou ou, se enn konsep tre lwin dan nou bann institision zordi. Non, li zis lor papie, li pa aplike. E zordi, mwa, depi mo vinn Moris, oubien mem avan, mo touzour an kontak, mo travay 18 an alexteryer, mo touzour swiv laktialite Moris, mo viv laktialite Moris, me zame mo trouv ziska ler enn direkter enn konpagni inn pourswivi oubien inn met alamann ou prizon. Pourtan, pa skandal ki manke dan Moris. Pa vinn dir mwa tousala bann soz, eskiz mwa. Donk, me an dernie, fet, wi. Wi, an fet, li interesan, on dirait, a ki pwin sa piramid la mem pe ariv so finision. Sa lide ki ou kapav ena enn striktir otan inegal pou tou bann desizion, apar bann zafer dan lirzans, hein, ki nou pe koze inpe aster la. Me sa mank demokrasi dan sosiete, sa inegalite, on dirait li pa zis inegalite dan komie ou touse. Li pa zis inegalite dan komie dibien diferan klas dimoun ena. Me li inegalite dan pran par dan bann desizion, lor ki manier kiksoz roule. Savedir tro boukou dimoun dan pei la net, kapav 80% dant nou, nou bizin ekout lord. Me nou pe pran tou sa pouvwar refleksion an komin ki imin ena, ki diferansie nou depi lezot kreatir, ek pe dominn li par enn sistem, kouma dir, bien ierarzik. E mo krwar nou bizin get demokratizasion bann lorganizasion plito ki zis get kisannla konpetan, kisannla pa konpetan. Me la, nou ena enn internot ki pe dir ki Moris, malgre ki ena bann CEO ki fane, e zot pa diskalifie, pena okenn sanksion kont zot. Misie Dorsamy? Bon, mwa, ziska ler mo pa'nn trouv, mo trouv boukou skandal, hein, kan, mo krwar depi, bon, Moris depi mintnan plis de 7 an, mem, mo boukou, boukou skandal. Dayer, nou ena lalis nwar. Hein? Se domaz, se grav, mem mwa, mo trouv sa. Mwa, antan ki finansie, pou mwa, se tre, tre grav. Me ziska ler, pou zot, zame enn direkter inn taken to task, inn taken to court. E, be si mo kone mo pa pou gagn nanye, si mo kone zame mo pa pou gagn sanksione, e mo oule pou aprouv bann, mo aprouv bann desizion, mo rubber stamp everything at board level. We are paid to challenge, to question, and also to put, mwa, mo'nn deza fer li, mo'nn deza met dan minutes board, mo'nn vot kont. Be al gete dan minutes board, komie dimoun gagn kouraz pou dir mo kont zordi. Parski kifer, sa bann dimoun la, kan pa pou gagn sans, zot kone zot proteze. Ou pe dir le rol de enn CEO, se somewhat to challenge? Non, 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 pa CEO, mo dir board member. Yeah. Non, the CEO has to take decision. Mwa, zordi, mo trouve sa perdi inpe. Pa tou, hein. Fer atansion, mo pa pe zeneralize. Pa zeneralize, ena bann bon CEO Moris, ena bann bon direkter, me lapersepsion, e ena boukou ki per pou pran desizion. Me dan Moris, ziska ler, hein, ek li sort depi lepok kolonial mem, hein, lepok esklavaz, lerla langazman, nou ena enn bien tipti, kouma dir, bourzwazi, ek li ase ferme. Si ou get 100 pli gran konpagni, ou gete bann direkter, kouma dir, enn dan lot, enn dan lot. Mo pa pe dir li an term kominal oubien etnik, sepa ki zafer. Mo pe dir klas la, li tipti e li pa redevab demokratikman. E mo krwar sa ki bizin challenge. Ou kone lontan ti ena, si ou get Port Louis, bann gran batiman, zot ti bann zafer gouvernmantal ki lerla inn privatize. Bann gran batiman, nou gagn Air Mauritius, nou gagn Telecom. Non? Bann ase State Bank. Me sa, aster la, kan li privatize, li, kouma dir, li vinn dan sa mem koripsion ki sistem kapitalis an zeneral. Seki finn, kouma dir, seki finn arive dan sa lepok neoliberal, li finn degrad sistem kapitalis plis ankor ki avan. Sa ki mo le dir. E zis apre lindepandans, ti ena enn move ver plis nasionalizasion e plis dimoun kapav partisip dan bann desizion. Tou bann sindika, tousala ti bien dinamik. Bann organizasion, ou kone dan bann vilaz, kan mo ti fek vinn Moris, tou dimoun ti dan boukou lasosiasion. Ti roul boukou zafer par noumem, ou pa atann, sepa ki NGO vini, li gagn kas a lot pei, lerla li donn ou enn servis. On dire kouma enn zafer saritab akoz ou inferyer. Non, sa pa ti existe, sa. Alor, nou finn ena enn degradasion alinteryer sistem kapitalis, e sa ki permet sa bann zafer desizion la vinn telman, mo krwar nou kapav dir pouri. Nou pou revinn e mo pou donn ou, nou gagn lokazion ou pou reponn lor la, Misie Dorsamy. Nou pou fer enn poz pib e nou revinn a nou deba. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein. Tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Donk, nou pe diskit enn tipe bann fay dan nou bann institision avek Lindsay Colin de La Lutte e Gassen Dorsamy ki spesialis an zestion portier. Gassen Dorsamy, ou ti pe dir nou enn tipe pli to, donk nou ti pe koz bann direksion, bann CEO. E la, nou trouve dan enn interview zordi mem gramatin, mo ti sit sa enn tipe pli to, de Guillaume Huguenin, ki li vinn dir nou bon, kouma ou'nn dir osi, lor papie, me lor lexekision, nou ena enn problem. E enn bann fakter de sa, ou ti pe dir nou enn tipe pli to, li vinn ar rekritman, mem si rekritman, se zis enn ti parti de sa problem la. Ou ti kapav enimer enn tipe plis lor la? Mo krwar mo kapav fer enn konparezon, mo CEO Madagascar pou enn konpagni internasional ki zer boukou por dan se, e mo vinn CEO isi. Letan mo vinn CEO Madagascar, mo appointment donn mwa full power. Pena okenn inzerans. Mo fer seki mo anvi, mo rekrit mo inzenier, mo rekrit mo kontab, mo rekrit mo clerk. Ena enn prosedir bien kler, nou rekrite, nou swazir. Personn pa vinn dir mwa, pran sannla, pran sannla. Mo get li dapre meritokrasi, me selman mo asim sa responsabilite la. Ena enn board, pa ti ena enn board, ou accountable to whom? I was accountable to the board. The board, li sezi zis de fwa par an, li. Mo bizin, si pa marse, si zame ena enn aksidan, oubien pa'nn fer profi, oubien pa'nn meet budget, oubien mo depans plis ki mo capex, sa mo bizin al board. Ena bann prosedir bien kler ki rol board. Me le CEO gagn tou power, tou sa. Le CEO, li ena enn, so, li gagn the power to, li fer tou operasion. Right? Me kan mo rekrit sa inzenier la, mwa asim sa responsabilite la. Board pa konn nanye. Si sa inzenier la fane, mwa, inzenier pa pou al reponn, mwa ki pou al reponn board. Isi, zordi, nou get dan Moris. Kan pou rekrit ninport kisannla, mem enn planton. Kan avan mo kit Cargo, avan sa pa ti ena li, me kan mo kit, lane ki mo deside pou kit Cargo, parski enn bann rezon mo kite, se ki nepli ena, zot tir tou power CEO. Tou bizin, kouma mo dir, donk, ou vinn enn rubber stamp? Bizin vinn lao, mo pa kapav, mwa, mo pa enn rubber stamp, se poukwa mo kite. Tou, kan dir zot ke nou, nou gagn instriksion, nou gagn, kouma dir, bann soz, touzour sa, soz problem, ke sa vinn anao. Touzour mem problem la, kisannla bizin. Mwa, lerla, mo rekrit enn inzenier, finalman, mwa, mo sign pou rekrit li, ki mo pa dakor. Oubien mo rekrit enn dimoun ki mo pa dakor. E sa dimoun la, mo pa kapav garanti li. Alor, kan li fane, e sa dimoun la, li proteze anplis. Me ou pa kapav accountable pou li. Mo pa kapav account pou li. E sa ki ariv, mo panse, zordi, dan Moris zordi, laplipar sa bann institision la, inn ariv koumsa. Alor, sa CEO bann institision la pa kapav sanksionn dimoun la. Non, misie Dorsamy, dan tou institision, mo krwar ena enn komite de rekritman. Ena enn komite de rekritman dan Cargo Handling? Non. Donk, komite de rekritman, ou pe dir mwa ki li pa vo nanye, ki ena bann inzerans? Mwa, letan mo kit Cargo, enn bann rezon mo kit Cargo, se akoz de, mo pa'nn renouvle mo kontra. Bon, mo kontra ti ariv a expirasion, j'ai décidé de ne pas renouveler commun accord, parski mo pa ti ena kelkin o nivo. Dayer, mo travay enn an sou le Premier ministre aktiel, ki ti, le por ete, avan sa, mo ti raport, le por ti report to other ministers ki mo zwenn regilierman, ki nou, me kan li'nn tom le Premier ministre aktiel, zame mo zwenn li, ziska zordi, zame mo trouv, zame li'nn apel mwa, zame nou zwenn pandan enn an. E anplis, ena, mo ti pe sipoze report to an advisor, advisor enn super power, ki nepli la zordi, mo prefer pa dir so nom, li ti involve, li ti okip tou bann zafer lepor, mo krwar zot kone kisannla mo pe dir. E instriksion vinn pa, me ou pa kone vreman eski Premie Minis okouran sa bann desizion la, ou pa kone, ou pa kapav challenge. Donk, lame liye. Non, mo ekoute, e dayer se board, hein. Se mwa, mo enn manm board. Ena 12 manm board. Se desizion fer koumsa. E Lindsay Coolen, dan tou sa, seki misie Gassen Dorsamy pe vinn dir nou, ankor enn fwa, ou ti premie, mo krwar, argiman ki ou'nn vinn dir, tout lakominikasion e le dezord ki ena dan tou nou bann striktir, me se sa mem, pa sa bann dezord la ki fer ki parfwa bann mesaz mal pase e ki zordi dan enn analiz ki ou'nn ekrir, ki'nn fer ki boukou dimoun inn manifeste a rezon ou a tor, selon sertin. Donk, ou'nn vinn dir Mauritian middle classes in hysteria again. Explik nou ou bann argimantasion par rapor a sa, par rapor a ki mesaz pa'nn pas, ki fer ou, par exanp, ou pa'nn partisip dan sa manifestasion la. E pourtan, ou dan lalit depi lontan, ou dan lalit depi lontan e dan lalit depi lontan. Akoz mo dan lalit e akoz mo dan lalit ki mo pa ti laba, hein. Les mwa explike. Explik nou. Wi, li bien sinp, hein. Bann gran manifestasion e gran rasanbleman dan lemond, zot kapav pena lefe politik, zot kapav ena enn bon lefe politik e zot kapav ena enn bien, bien move lefe politik. Ena trwa posibilite. Ek sa kalite rasanbleman, mo konpran kifer dimoun inn ale, li bon ki dimoun finn finalman interese pou azir, me selman get so bann problem. Normalman, pou enn manifestasion, dimoun ki ekrir lapolis pou inform zot, limem ki pe pran sarz pou organiz li. Alor, pou sa manifestasion la, li ti organize par Bruno Lorette, ki enn dimoun ki okenn dimoun dan lalit, nou pa konn li. Kan nou sey konpran li osi, nou pa gagn bann zafer ki fer nou krwar, ah, zis nou ki pa konn li. Vremem, personn pa kone ki donn li sa stati pou li apel enn manifestasion. Sa li enn pwin. So deziem pwin, enn manifestasion pou li ena enn valer pozitif. Ninport ki rasanbleman, li bizin ena enn bi an komin ki tou dimoun dakor. E sannla nou kapav dir, sel zafer lor lekel tou dimoun paret inn dakor, se lev pake ale. Me lev pake ale, li ena, ankor enn fwa, trwa posibilite. Ou kapav gagn bann zafer similer, mem kalite zafer omilie, ou kapav gagn boukou pli pir, mem kote COVID, kouma nou dir. Ena boukou pli pir management sa lepidemi ki dan Moris, hein. Pou tou seki nou kritik sa gouvernman la, ek, anfin, lalit ena mil pwin lor lekel pou kritik gouvernman. Me pa lor lev pake ale, li ridikil. E li enn tigit danzere. Parski nou gagn tou bann gran parti politik e zot lider ki dan lopozision, zot inn, kouma dir, renie zot pouvwar leadership. E zot inn al, kouma dir, met zot dan lafoul. Alor, ki pou arive aster la? La ki kestion poze, kote politik, hein? Ki pou arive? Zot dir 100 000 dimoun, dizon 100 000 dimoun inn vinn ansam, me nou pa kone exakteman ki fer. Kot sa pou ale? Eski li pou al dan kiksoz ki amelior bann zafer, oubien li pou al dan kiksoz ki pou agrav bann zafer? E enn bann pwin lor la, se ki nou pa konn lideolozi de sa groupman la, sete sa ou pwin osi? Wi, definitivman, e mo'nn bien kontan kan zot inn fer enn konferans de pres apre. Mo'nn krwar mo pou aprann kiksoz. E mo bizin dir ki li ti bien, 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 bien aflizan. Zot konferans de pres, 1 er tan, kat dimoun, e fransman, mo'nn bien, bien, bien kontan ki nou'nn desid pou pa al dan sa manifestasion. E mo sir tou sa bann gran lider la inn fre kan zot inn ekout sa konfizion le pli total. Me kelkepar, Lindsay Collen, kelkepar, se pa ou ki la dan sa, zisteman, dan sa ekosistem de nou sistem politik depi tou sa letan la, e ki pa'nn resi gagn sa pari ki Bruno Lorette inn amene, sa pari reisi la. Kisa interpel ou, kisa lot analiz ou fer li la, apar sa analiz kelke pwin ki ou'nn avanse sur le danger de sa, me otreman, zot inn resi reini enn sertin mouvman, enn sertin adezion otour du Wakashio, d'enn zestion mal fet. Zot finn reisi reini ansam sou leadership bann klas pli for dan sosiete. Savedir li enn manifestasion pa tipik ditou. Enn bann dimoun ki enpe enn organizater, Percy Iptong, li'nn koordinn bann diaspora, li'nn dekrir li kouma enn manifestasion laklas mwayenn. E li pena tor. E li'nn mem explik li, hein, li'nn dir bann dimoun o ba de lesel, dapre li, mo pe servi enpe so analiz, zot bann dimoun ki inn gagn enn minimum wage, zot inn gagn bann pansion, zot inn asire pli bien ki avan. Bann dimoun bien ris, zot ena ase pou viv, li dir, pou trwa zenerasion, me laklas mwayenn, li dan enn sitiasion grav. Mo donn enn lexanp. Sipoze nou pran kikenn ki enpe enn sef dan enn lotel, li tous 300 000 par mwa. Enn manager. Zot inn bizin koup zot lapey enn tier. Me zot drwa lor enn BMW. Zot drwa lor enn bato plezans zot inn aste. Zot drwa lor zot lakaz. Zot enn sinp anplwaye ki inn krwar zot enn kapitalis. Zot pa enn kapitalis. Zot inn sispann. Zot lapey de tier. Akoz lepidemi, tousala inn vini, inn koumsa. Me zot pa kapav ralie tou dimoun, get ki manier mo mizer, mo ena zis 200 000 par mwa. Zot kapav vinn dir sa an piblik? Li inposib. Me laklas mwayenn, li lev ton enn tigit sa listeri la. Ou kone, pou dimoun ki pa konpran ki manier lepep alman. Me le mo n'est pas fort de dire ki nou pe koz disteri la? Non, ditou, ditou. Parski pou tou dimoun al dan, deryer enn platform ki pena konteni, e pou al ar enn lider ki zot pa kone, li extrememan pa lozik dan sa sans listeri. Mo pa pe dir dimoun inn bizin listeri individiel, me enn mas dimoun. Ou kone, dan tou sa bann pei, dimoun gagn difikilte, kouma, me kifer dan tel pei inn vers dan enn gran dezord, kouma dan bann lane 30 dan Lerop. Me li an parti parski sa klas mwayenn la, klas mwayenn li oblize ena listeri pou li gagn soutien. Sinon, li pa kapav. Ou pa kapav ralie lezot dimoun pou gele akoz ou gagn zis 200 000, kan li, li gagn 10 200. Dakor. Konpran la? Misie Dorsamy, eski ou dakor ki ti ena enn listeri pou samdi, kan rasanbleman? Ou eski ou panse ki Mersi, I'll beg to differ avek Lindsay lor la. Parski, bon, dabor, mo profit lokazion, mo pa konn li, mo remersie, mo dir mersi a Bruno, hein, li trigger sa, we needed someone to trigger something, he triggered it. Mwa, mo ena kat pwin pozitif dan sa mouvman samdi la, avan mo koz bann rezon deryer sa, hein. Sur la démocratie, l'environnement, nation arc-en-ciel et enjeux. Pou mwa, sa manifestasion samdi dernie la, se enn prev ke Moris, malgre tou seki nou tande, nou ankor enn demokrasi. Pou kapav fer enn manifestasion koumsa, e dan enn pei, trankil, pa'nn gagn okenn problem, e pou mwa, bravo. E se enn prev de ke Moris ankor enn demokrasi. Mo'nn viv dan lezot pei, mo'nn viv trwa revolision ayer. Mo kapav dir ou, se totalman diferan. Letan, mwa, seki res touzour enn zimaz dan mo latet, letan mo pe ale apre sa manifestasion la, mo pas sur le port, anfin, devan mezon gouvernman la, pa enn sel boutey plastik, pa enn sel bann take-away finn zete par la, prop, clean. Sete osi lanvironnman, enn de bann mo dord de sa, sete lanvironnman. Pou mwa, bravo. Bravo à tous ceux qui ont participé. E lafoul, e la mo regrete kot mo pa dakor, bon, li ti absan osi, ti ena lafoul arc-en-ciel e tou klas, tou klas. Ti ena tou, mwa mo sir, mo trouve, mo ti laba, ti ena tou klas laba. Wi, sa mo pwin, an fet, sa mo pwin. Santiman det, e ti ena sa, e lafoul arc-en-ciel, e ti ena enn santiman fier det Morisien. E enn lot soz ki pou mwa, ki mark mwa, parski mwa mo la, kouma li dir, depi lontan, depi mo eleksion 1971, Dev Virahsawmy ti akote mo lakaz, mo'nn vey bann zirn alepok, hein, e 82, mo'nn manifeste, mo'nn travay. Me premie fwa dan mo lavi, mo pou gagn 70 an prosennman, enn lafoul osi dans, osi grann, san anze elektoral. Jamais vu. San anze elektoral. Pena okenn anze elektoral. Pou mwa, sete enn mesaz bien, bien for ki'nn pase. Mo espere ki bann lexekitif ekoute, ki finn ena enn ras-le-bol, enn mekontantman zeneral. E mwa, seki enn zafer pli grav ki mo resanti depi kelke tan, nou get sa zafer Dauphin. Nou get move letan, kamera pa marse, koupir, ralantisman internet, anpresman pou al Koulwar Kaso, kapav ena bann rezon. Petet pou bann Dauphin inn mor, petet ki rezilta analiz pou sorti, e petet li vre ki rezilta analiz pou sorti. Me Morisien, e mwa parmi, hein, pa pou krwar li. Inn ariv enn staz, e sa, petet Lindsay kapav abord sa. Zordi Morisien, to pou dir li, vremem Dauphin pa'nn mor akoz Wakaso, pa ti ena move tan, kamera la pa ti pe marse depi enn mwa, pa krwar li. E se la, inn kase sa. Me ki explik sa, ki dimoun pa ena konfians dan version ofisiel? Parski ena enn kasir ant lexekitif e enn bonn parti de la popilasion, ena enn kasir. E se osi enn bann... Ki a la baz de sa kasir la? Se bann non-fonksionnman de zinstitision. Se bann non, parski la, nou vinn ek bann institision ki pa pe fonksione. Alor, mo pou dir ou enpe ki, mo ti la, ena enn persepsion ki, enn persepsion bien, lexekitif est coupé de la réalité. Zot pa kone. Lexekitif konn zis bann dimoun ki otour zot, bann advisors, et cetera, ki donn zot bann feedback ki zot anvi tande. Ou pe dir enn tour d'ivoire la. Enn tour d'ivoire, donn zot, ape kouma bann fou dan, alepok, dir lerwa seki anvi tande. Si dir li sa, li met li ankoler. Persepsion d'inpinite, ena enn persepsion d'inpinite ki ale, boukou zafer nou tande, personn pa, opasite, arogans, boukou lanket, hein, tou zafer lanket, me ziska ler, tre pe lanket pou ki sa. E ena osi le sentiment d'exclusion d'une bonne partie de la population aux dépens de quelques protégés politiques. Mo trouv bann nominasion ki fer dernie tan, mo pa donn non, hein. Ena enn gro persepsion de koripsion, skandal, depi boukou de tan. Epi ena enn lot zafer ki pe arive ankor, se le provokasion. E sa, olie d'avoir lefe, e sa, mo panse, mo espere mo mesaz ekoute, servi MBC, servi bann mo kom insinifian pou sa manifestasion samdi, e le nominasion ki fer, on dire pe provok, e sa pe ena lefe kontrer. Ti bizin pran bann mezir pozitif. Me Gasendro Samy, nou ti pou pran enn poz pib e nou pou fini nou deba enn tipe pli tar. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Nou tou konn kikenn kouma li trouv nou, li dir, ki to pou bwar? Dite, kafe, enn ti ver dile? Partaz sa ki meyer avek bann seki zot kontan, samem zot plezir. Ziska zot lemosion zot partaze. Abe pou ou ki kontan partaze, e si ou ti ofer oumem sa ki meyer? Ofer oumem. Dile bon mem. Dile bon mem. Promex ena enn koleksion tas zis pou nou, Morisien. Koumans ou koleksion. Kan ou aste de sase dile Promex, ou gagn enn tas bien orizinal an kado. Dile Promex, partaz lemosion. Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio, Filippo Berio olive oil. 150 years of perfection, of dedication, of the highest possible standards. All started with one man, Filippo Berio. Filippo Berio. His signature, our promise. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Se Gasendro Samy e Lindsay Collen ki nou bann invite set apremidi. Nou pran bann apel dezoditer, nou pran enn apel de Pradip de Brisée Verdière. Pradip, bonswar. Bonswar, Ruth. E bonswar, Esan. Bonswar. Bonswar, les invités du plateau. Mwa, mo ti pou koz de zafer konsernan le rekritman. Mo fek tann enn ou bann invite ki pe koz lafason de rekrite a Moris. Ou kone, nou bann sistem a Moris, li deza pouri, li outdated. Kan nou dir nou pe fer rekritman, be sa se sinpleman enn eyes wash, sirtou dan lezinstitision paraetatik. Mo donn ou enn lexanp, nou gagn gran skandal de Wakashio. Nou konn tou sa soufrans ki lepep inn soufer e le gouvernman osi, me nanye leson pa'nn tire. Zordi ou trouv alatet de tou bann institision, ou trouv bann koler lafis ki nek nome, lapersonn pa konn nanye ladan, li manz san zanana. Kelke zour apre, nou trouve ki oumem ou'nn fer bann lanket ki ena enn pake bann ekipman ki pe dormi dan MPA, ki ti kapav servi malgre pena lakantite, me at least ou ti kapav bar le goal, ki li vinn pir, ou met ou bann boom otour di bato. Malgre ki tou seki inn arive, ou'nn kre enn manifestasion mons, se pa fot di gouvernman par bann nominasion. Kelke zour apre, nou trouv enn lot personn dan le mem sekter de marine et nome, enn lot personn pa kone kot sorti, no notion in marine, ou met li alatet de sa bann institision la. La, Ou trouv enn personn ki fek nome dan enn institision se matin, li trouv li, li sort dan la CNT, ki pa finn fer nanye de bon. 3 an, so kontra finn renouvle ke pou enn ane, epi tou le mwa so kontra finn renouvle kom general manager. Board pa finn aksepte renouvle so kontra pou enn ane, e li finn ale on a monthly to basis, month to month basis. Li sorti laba, 15 zour apre, li nome a la CWA. Me ki nosion sa personn la ena dan CWA? Ou'nn rann ou kont ki li'nn fer de bon dan CNT? Azordi la CNT depi 5 an, so kont finansie pa ankor fer, pa ankor odite. Rapor lodit, pa mwa ki pou dir ou, rapor lodit dir ou tou le fiasko ki ena dan la CNT. Me zordi, so kontra pa'nn renouvle, inn revok li, be li rerant dan CWA, inn appointed se matin. Be kan ou rant laba, inn appointed, minis ki pe appointe, pe amenn li devan le minis. Be li pena enn lepase, be ki rezon? Premie kestion ki enn dimoun, mwa, antan ki enn exper an resours imenn, mo poz li lakestion, be kifer ou kontra pa'nn renouvle laba? Si ou finn res a latet de set institision pandan 3 an, ti bizin renouvle ou kontra si ou fer de bien laba, be la, li'nn appointed laba. Me kel motivasion pou le deputy directors? Mersi, Pradip, pou komanter. Nou pran enn deziem lapel de Morgan de Saint-Aubin. Wi. Wi, bonswar. Bonzour. Bonswar. Bonzour, wi, bonswar. E premie kiksoz, mo dir mo sinpati ek tou sa bann fami ki'nn perdi enn pros. Sa mo premie parol mo pou dir. E deziem, mo pe dir enn zafer, mo tann toulezour emision mwa. La, seki mo pa konpran, kan nou pas dan enn moman COVID-19, be lopozision dir koumsa, ti bizin fer sa, fer lot, fer lot. Zot, zot ti le, kouma dir, kanmem pa aste medsinn, les Morisien mor. Sa, zot premie pwin zot ena. Zot touzour met baton dan larou. Deziem la, nou gagn enn Wakaso ki'nn kase. Zot pe dir gouvernman tarde pou avoy dimoun laba. Me la, get seki inn arive dernie tan, dimoun inn al toutswit, inn mor lor lamer. Mo krwar kan sa lamer la pa ti bon, ti pou avoy dimoun laba, dimoun ti pou mor parey. Mwa, seki mo kone, li pou koumsa, parski lamer pa bon, pa kapav avoy enn dimoun, pa kapav avoy enn sekour, sekour la pou vinn anba lao. Alor sa, ki nou Morisien, nou Morisien, nou bizin konpran sa. Yer mem mo tann Misie Bérenger pe dir, kifer pa lizour ti avoy sa sekour la ki aswar. Me zot kone, kan ti avoy sa lizour, zot dir kifer pa aswar. Kan avoy sa aswar, zot dir kifer pa lizour. Me mwa, mo pou dir enn zafer. Zot dir bann minis bizin demisione. Me si sa bann lopozision pe fer kritik, zot pena solision, zot nek pe kritike, zot pa fer okenn solision ladan, me zot ki bizin demisione. Kan ou kritike, ou bizin trouv enn solision deryer sa. Ou pa nek kritike, ou res trankil, seki trap pwalon. Li konn lasaler di pwason, pwalon. Me bann la nek pe kritike, enn pwin se tou. Mwa, mo konn enn zafer, kan nou pou kritike, nou bizin trouv enn solision deryer sa. Tre bien, Morgan. Mersi pou komanter. Nou pran enn dernie lapel de Nadia de Mahebourg. Nadia, bonsoir. Wi, bonswar. Bonsoir. Je suis Nadia de Mahebourg. Au fait, je vous appelle par rapport à un commentaire que j'ai entendu une des personnes sur le plateau faire par rapport à la lutte de Monsieur Bruno. Ok ? On dit que oui, c'est une lutte apolitique. Je suis tout à fait d'accord. On dit que oui, mais il y a les leaders de l'opposition qui sont ici, qui ont participé également. Mais moi, j'aimerais donner mon opinion personnelle par rapport à ça. Au fait, avant d'être leader politique, on est tous des Mauriciens. On doit voir ça comme quelque chose de Maurice. Rien à voir avec le fait que peut-être M. Navin Ramgoolam était dedans, M. Paul Bérenger était dedans, Xavier-Luc Duval aussi était dedans. Moi, je vois ça vraiment dommage qu'on est à Maurice, on est en 2020, et qu'on est Mauricien avant tout. On doit primer les valeurs de l'île Maurice. Pourquoi il y a des gens qui viennent dire que oui, ah, tel dimoun ti ladan, c'était quelque chose de politique ? Non, madame, je vais vous dire quelque chose. Il y a des personnes qui sont aussi fonctionnaires qui ont participé à cette marche. C'est pas parce que, ah oui, bizin lev pake ale ou quoi que ce soit. Non. Le fait là, c'est qu'il y a un ras-le-bol. On est arrivé à un point à Maurice où il y a trop. On a trop, nous aussi, on souffre quelque part dedans. On doit arrêter. Si vous voyez, tous ces Mauriciens sont descendus, inn desann lor terin. inn desann lor terin. Se parski nou mem nou nepli ena, ki li lopozision, ki li gouvernman, personn pa pe sav nou. Zis pou vwar enn sel aktivis kom Bruno Lorette, une seule personne, il a fait tout ce monde-là se déplacer pour une bonne cause, pour notre île Maurice. Madame, on est tous Mauriciens, je suis jeune et je parle comme si pour les jeunes aussi. On aime notre île. Okenn plas nou pou ale, kouma nou gagn sa lakey ki ena dan Moris la. Me kifer ena bann dimoun, zot pe kontign diviz lapopilasion? Pe divize dan enn sans, la dame a dit, wi, se bann soz politik. Wi, me zot, avan zot bann politisien, zot bann Morisien. Mem enn dernie SDF lor semin, li enn Morisien, mem si li partisipe. Dans tous les cas, nous sommes tous Mauriciens. On doit s'entraider. Et là, si vous voyez qu'on est arrivé à ce point-là, c'est qu'on n'en peut plus. Que ce soit l'opposition, que ce soit le gouvernement, on est tous Mauriciens. Par exemple, pour info, juste pour, par exemple, si, kouma dir, enn minis ti partisipe dedan, chose qu'on n'a pas vu, un ministre du gouvernement, il aurait participé. Il n'aurait pas été contre le gouvernement. Il aurait été avant tout mauricien. Pourquoi on ne met pas l'emphase sur le mauricien ? On met l'emphase sur les partis politiques qui ont participé. Ça, je comprends pas. Ça, je comprends vraiment pas. Merci, Nadia, pour vos commentaires. Donc, Lindsay Collen, un mot de la fin, en réponse peut-être à ce que Nadia vient de dire, et nou pou terminn lemision. On dire lor sa lide ki tou dimoun laba pe dir lev pake ale, li enn statement politik. E si nou lie li avek seki sa oditer Morgan, kamarad Morgan inn dir, dan tou le de ka, on dire seki inportan, se kan nou pe kritik enn gouvernman, enn pouvwar, bann lotorite, li bizin dan kad enn sanzman ki pou pli bon. Pa dan kad, on dire, mo'nn plin. Si li dan sa kad dezespwar, mo'nn plin, mo pa kone ki pou fer, lerla li danzere. Si li dan enn lide lor tel, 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 tel program, mo anvi plis egalite, travay pou tou dimoun, lakaz pou tou dimoun, la mo dakor. Enn program spesifik. Enn program spesifik. Ek lerla, ou kone, lor bann zafer lanvironnman, sa zafer ki pozitif ki Gassen ti'nn mansione. Ou kone, si dan Moris, Repiblik Moris, hein, pa Lil Moris, Repiblik Moris, si ena 100 000 dimoun, kouma zot dir, pe dibout divan lanbasad Lamerik, ki ena enn baz militer avek enn dese nikleer ki vomi dan losean, e zot pa'nn tous enn mo anbasader la, me ala enn kritik ki montre, on dire, inpe sa mank refleksion dan sa mouvman la. Parski si ou trouv petrol, ek isi mo pe sit Junie Dirou-Barkan, si ou trouv delwil ek petrol inn fer, kouma dir, enn polision, li vre. Asbestos, li fer enn polision kan dimoun viv dan sa lakaz. E kan Covid vini, dir dimoun res lakaz 24/7. Li enn polision. Me pli gran polision dan nou teritwar, antan ki Repiblik Moris, li fer kan fer servicing bann soumarin nikleer, e dan lalit nou gagn bann dokiman depi bann doker dan Laoland ki prouve ki osi ena stokaz matier nikleer dan Diego Garcia. Me nou fer enn apel ek tou sa bann zenn anvironnmantalis. Vinn, kouma dir, aprann ar bann kamarad dan lalit lor tou sa bann form polision, pou ki nou kapav omwin koumans kiksoz ki ena enn form programatik. E pa zis, kouma dir, fer boukou dan lari e pa kone kot pe ale. Parski sitiasion la, ekonomikman dan Moris, li preker net. E kan mo pe dir ekonomik, mo pe dir manze, lakaz, e, kouma dir, enn fason sirviv pou nou tou, pou tou dimoun dan pei. Tre bien, Lindsay Collen, nou pou pas enn mo de lafin a Gassen Dorsamy. Wi, mo pou zis reponn sa premie kestion la, mo pou termine la, se o nivo rekritman, mo pou dir ki il faut se ressaisir, il faut revoir tout, comme l'auditeur, kamarad oditer inn dir. E mwa, mo panse, pa mo panse, mo kone, mo kotway boukou kamarad, boukou, Morisien ena potansiel, il y a beaucoup de Mauriciens qui ont cette capacité pou diriz bann konpagni Moris. Pou diriz bann gran, nou pe diriz bann konpagni deor. Mwa, personelman, 18 an, mo'nn travay a lexteryer. Me ena sa. Bizin selman empower zot kan zot vini, donn zot tou pouvwar, les zot fer, si zot pa deliver, fer zot kontra, ale, me se la sel fason. Pa kapav nom agos adrwat, ninport ki, kouma nou trouve. Mersi Garsen Dorsamy, mersi Lindsay Collen, mersi Shandin Ali. Nou ariv donk a la fin de nou lemision. À venir, la synthèse de l'info avec Anouk Touka. Au cœur de l'info.